Certified urgent the uh, resolution subject matter of this case. Yes. And somebody supplied us the hard copy which was handed to us. I um, This is not the this is not the letter, Mr. Chair. This is a certification to the effect that the mayor certified urgent that particular resolution. We were asking for the copy of the letter of the mayor. This is not the copy of the mayor. We need some propriety here, Mr. Chair. Pinaglululoko na tayo ng mga taong ito. Uh, This is a certification. For This the information is not... of Congressman Dante, uh, I explain. Reclassified property. Ang iniipo sa inyo, yung, yung iba pang mga dokumento, kindly submit nga. Tapos po ng hearing natin, uh, ifinal word ko na po via email yung uh, yung, uh, cert, uh, yung uh, about the certification of urgency as requested by the committee, your honor. It was it was, uh, it was uh, upon verification of our uh, record, your honor, it was uh, sent to the COMSEC on February 19. Uh, the as on on friday of uh, february 19 your honor 2024 february 19 March na tayo si ngayon si si 16 16, your honor 16 march. 16 of march february po february february 16 Apo. Apo. nung friday po nung nung ni-request nyo the day you requested your your honor Kasi you say? It was Julie, now, the, the last hearing was February 14, and you claim you are claiming now that you have submitted February 16. Yes, because that was the request of the. So do you have a received copy from my office or yeah, from Comsec office? Yes, it Trad, was July. It was duly acknowledged, Your Honor. Pakay pa, ano nga? But anyway, Your Honor, I, I'm bringing the hard copy, which I can submit. Uh, oh, please, uh, approach the Comsec. Yeah, thank or, you, Your Honor. Comsec, pakawa mo nga yung dokumento. Okay, thank, thank you. Anyway, uh, Chairman Ako, uh, there are some documents that was uh, submitted just this morning and uh, ComSec will just check uh, on all those documents and uh, other documents that have not yet complied with by the uh, resource persons. So, ano lang po, uh, para magtuloy-tuloy tayo, i-check muna nila ni ComSec kung ano pang mga dokumentong kulang doon sa na-request ng first hearing. Yes, uh, uh, it's not only the documents, Mr. Chair, that we were asking, you know. also the uh, invitation that uh, we asked for, like the uh, uh, SKK Steel Corporation, the uh, Una Grande Tierra Development, and the invitation for all those uh, officers that uh, <clears throat> that need to be uh, uh, answerable to all the questions that we were asking. So, nandito po ba lahat yung mga, like for example, UKK Steel and the, uh, the Una Grande Tierra Development. First, those, uh, two, uh, Mr. Chair, first things first, though. you were asking for the hard copy of the letter of urgency by the Mayor? Yeah, yeah, and all other documents pa. Oh, Marami That, that, that should uh, cover the uh, resolution, subject matter of this case? Yes. And somebody supplied us the hard copy which was handed to us. And, um, This is not the this is not the letter, Mr. Chair. This is a certification to the effect that the mayor certified urgent that particular resolution. We were asking for the copy of the letter of the mayor. This is not the copy of the mayor. We need some propriety here, Mr. Chair. Pinagluluko na tayo ng mga taong ito. Uh, this is a certification. For this the is information the, of Congressman Dante, uh, Uh, Marcoleta, it was submitted to us by the SP Secretary. SP Secretary, please take, your si take the seat in front. A certification ito eh. Oh. Hindi ito naman, naman yung ba? letter eh. SP? Eh. Hey. Saan po yung letter Hindi ito na sinasabi natin? I mean, Your honor, your honor please, yung pong yung uh, yung pong file ko as I said uh, during the first meeting, your honor. I have to verify in my office whether there is a certification of urgency uh, available on, on file, your honor. Pagkatapos ko pong tinignan yung yung uh, files namin, wala pong uh, certification of urgency. Na nakikita on file. But Since it is approved, uh, certified urgent uh, by the by the members, your honor. Uh, now I am certifying uh, based on the. I want to cut you. What we are asking is the document, especially Now, ang certification mo proving that indeed there is a request from the mayor, di ba? For agency. Pero ang hinanap namin dito yung dokumento, hindi po yung SP. Kaya nga in question ngayon to, dahil kung question namin yung desisyon ng SP. ng sa pang bayan. you're telling us, what we need is the document. Now, if you don't have the document, indeed, hindi totoo po. Nagpadala ang mayor. Your Honor, Uh, let me explain Your Honor.. Uh, I think I was several times asked about this. I was several times asked about this, whether that certification is available in my office during the time, I'm not, I'm not very sure, Your Honor. Now I am telling the Honorable Committee, Your Honor, after a, a diligent uh, effort. To find the document i cannot find one your honor maybe because it was not filed in my office or it was given directly to the vice mayor or the presiding officer during that time that is but i am certifying since it is uh it is in the minutes of the meeting that it was approved certified urgent your honor mr chairman mr chairman the the, the right protocol okay. uh chairman ako has requested all the documents now chairman ako uh pero of course we will discuss about the the submission of the sp secretary all those other documents ComSec uh, would we'll just check if uh, as of today this morning nasubmit na ba yung mga dokumento no but of course yung question of the documents that was document that was uh, submitted by the sp secretary pwede natin yung pag uh, discussion Mr. Chair, it Chair. Chair. So, uh, true isa na, uh... Just to clarify the procedure on certifying as urgent a resolution because I came from an LGU also. Before the mayor or the secretary can certify a resolution as urgent, there must be a letter coming from the chief executive. In this case, whether the mayor or the governor requesting the Sangguniang Bayan or the Sangguniang Panlalawigan to certify as urgent this certain resolution. Without that request, how can you certify something that was never requested uh, before? So, malamang yan, binudo lang yan, wala namang request. Ngayon dahil nahuli nga sila, nag-certify ngayon ng... Uh, na nag-issue ng certification. That certification can always be antedated. The proper procedure, just like as the president, if he want something, a bill passed, he certifies it urgent, he sends a letter to Congress, ganun din po sa LGU, whether provincial government or municipal government. So in this case, you did not follow the proper procedure. How can you certify something as urgent when there was never a request from the mayor? Yun lang po, Mr. Thank you Congress, uh, Congressman comprehensive Anyway, before I recognize uh, Vice Chair Flores, espesyal secretary, ang nirequest po mo kasi last hearing, yung dokumento mismo. Eh, hindi mo nakita. 'Di ba? Oh, why did you make a certification? Ang hinahanap dito sa committee, sadali. Please, wait to be recognized before respect. Ang inanap dito la siring is the document itself. Yung request. Certified urgent. Yun ang inanap. Now, sabi mo kanina, hindi mo nakita. Then why did you certify? Because the order of this committee is to produce that document. Not your certification. Ano? Yeah, answer, Your Honor? Of course, please Apa. proceed. Y yung pong ang SB Secretary po, for the, kung ano lang po yung file sa opis ko, I will take care of that document as an official record of the Council. Yung pong, yung pong, uh, yung pong pag sinabi ng mga uh, SB members, certified urgent yan, I cannot question that, Your Honor. Kasi po, oh. they are my, I cannot be better than them, Your Honor. No, no, no. Okay. Mr. Okay. You're chair. you're... Uh, chairman, uh, Chairman Fernandez, now, what I'm telling you, this committee directed you to produce the document, di ba? o walang dokumento, tama. Bakit ka mag-certify? Kasi ang order ng committee is for you to produce. Now, you're justifying yung question ngayon doon sa issue ng a certificate of urgency. May yeah, answer, Your Honor? Oo. Oh. Apo. Ako, I just uh, like to warn you, pag inulit-ulit mo yung sagot mo, hindi ka pwedeng lumusot dito. Kasi alam na namin na hindi mo nakita. Na tanong ko, please, Derek, diretso mong sagutin. Bakit ka nag-certify hindi mo nakita? May, may I read uh, my certification for the record, Your Ano po? Ah uh, uh, may I read? There you know, will no? be no need, Mr. Chair. Maliwanag na maliwanag na po ito. Ah, ano po pangalan nyo? George Carino. George Carino, ikaw ang Sangguniang Bayan Secretary. Opo. Ilagay mo doon sa minutes of the meeting January 14, 2020. Na-certified urgent itong resolution na ito. It is in the minutes ito, nakalagay rito. Sinertify mo na urgent dahil sa sinabi ng mga members ng sanggunian? Yes, sir. Ganun ba ang patakaran ninyo ngayon? Pag sinabi nilang urgent without even looking at the certification or our letter of urgency by the mayor, gagawin mo na na-certified urgent? Based po dun po. Opo, kapag sinabi po nila. Kasi pag sinabi ng sanggunian mo nang hindi mo nakikita yung sulat ng mayor, isa-certify mo? I am take. I don't, hindi based po... Based po dun sa minutes na sinabi. Hindi, ang tanong ni Dante Marcolita, walang letter, sinabi na sa sa gunihan, Mr. Chair, sumumpa na ba ito? Dito po sa minutes namin. Sandali lang. Walang letter, tama o hindi? Opo, tama po. O, bakit ka nag-certify na urgent coming from the office of the mayor nandito sa minutes? Kasi na hindi mo po, nakikita yung letter. Kasi po sabi ng presiding officer, Teka muna ang tinatanong ko, bakit ka nag-certify dito sa minutes mo na merong certified urgent sa mayor nang wala based on based po doon sa sinabi ng presiding. So ano paniniwalaan mo, yung letter ng mayor o 'yung si base sa sinabi ng mga kasama mo sa konseho ninyo? With due you respect your honor, syempre po kung anong sinabi ng presiding officer at kami po ang kaming SB secretary ako, bilang SB secretary kumukuha lang po ako ng notes based doon sa mga sinasabi ng membro. that is only my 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 job your honor oh andiyan ah, po si mayor mayor nandiyan po kayo totoo po ba na wala kayong letter uh your honor uh mr chairman the honorable members of the committee at the previous uh, uh, meeting na po natin non february 14 hindi nga wala kayong letter Wala di ba? po I denied already that I did not issue a certified urgent. Oh, dinideny yes, niya sino apa. po mayroon pong makukulong sa inyo either kayo o yung inyong uh, lahat Secretary lahat sila ng Sanbonian bayan. Nag-certified nag ako, wala po. Lahat ng members of the councils na nag Mr. Chair. Ah, uh, ko lang po yung nakarang nating hearing, you no? Know? i denied already the certificate of urgency of that resolution. but all of the members of the council, the sangonian Bayans, confirmed that i certify the copy of urgency without any documents that they can present today. Uh, mr. chair, mr. chair, uh, uh, may i ask the uh, young uh, secretary, ano, uh, you have an agenda. noong no, uh, hearing ninyo, noong uh, prior to the approval of that resolution, can you kindly give us yung resolution? Kasi doon sa agenda, normally, kami marami rito, mga dating uh, mayors, governors, and uh, members of the council, and uh, ako, former vice governor and uh, former mayor. So, kapag kami nag-certify ng... ng, uh, ng uh, uh, Nag-hear uh, nag kami ng uh, urgency ng isang uh, sinertify ng... Uh, ng governor, tinitingnan namin yung agenda namin na nanggaling sa executive. Do you have a copy of, the, of that? Your Honor, para po maliwanag. Kasi oh, kanina, please? kanina, tinat, ah, tanong mo, meron ba o wala? Kasi kanina, uh, iba yung letter request na nanggaling sa mayor. Sometimes, uh, the mayor write specifically on that certification of urgency. Separate. But normally, we have the whole agenda. Doon sa whole agenda, meron ba nakita ka na isang uh, letter request or something that request from executive pertaining to that resolution. Oh wala po your honor. Wala ka nakita. Wala po. So in other words, talagang walang galing kay Mayor Punsalan. Tapos wala rin sa agenda ninyo. So ang tanong oh. talaga, hindi kayo makakapag-topic ng isang issue without a letter coming from the mayor or the executive department. On that case, talagang it's either you're lying or talagang Walang dokumento na dumating sa inyo. Mayor, konsala. May tanong ako sa iyo. Kasi you deny mo yes, that you have issued yung uh, certificate of urgency. Opo. Uh, last hearing, na dinig ko na rin 'yan. Opo. Dinay mo. Opo. So kung walang certificate of urgency, yung resolution na yun, Opo. Why did you sign the check purchasing that property? Kung alam mong wala ah. wala kang certification of urgency, bakit binili nyo Nung, um, uh, I think, ang, kailan nyo in-issue yung, yung cheque? Eh? Nung purchase ng property? Uh, uh, under, under, the, February 12. Uh, February 12. Uh, February 12. Uh, Kung February 12, uh, yes, Mr. Uh, si chairman. Mayor, please don't answer unless I recognize uh, Sige pa, sige pa. And address your answer to the, the chairman. Hama. Now, uh, the, just uh, just to clarify, uh, Chairman Fernandez, the issue is the property of Mangaron, not the 45 million that was bought by the... Uh, municipality of uh, San Simon. So ang issue thing doon don sa certification certificate of urgency by the mayor allegedly by the mayor is pertaining to the mangaron property. Oh yeah yeah yeah. The yeah, yeah Because, property. yeah yeah yeah. yeah. Thank I'm you sorry. Thank you. I'm sorry for please, that, please, uh, Mr. Please, Chairman. Okay. So in other words um um wala kang inisyu na certificate of uh, urgency. Pwede na po ako sumagot, Your Honor. Sige, go ahead. Wala po. Wala po akong na Certificate of Urgency. Doon po sa mga run property po, no? I have Doon po yung sa Greenland. Ito po yung pinag-uusapan natin. Tama po ba, Your Honor? Mr. Chairman? Ito yung kayo mang gano'n, no? Medyo na-confuse ako because there's Apo, a lot of ayan, cases that have been applied pa in here, in here. So, Mr. Chair, uh, I will be yielding Paki, back to you muna Paki, Paki, for the meantime. Pag-i-off lang po, Mayor, yung microphone mo. Now, uh, before I recognize the original uh, one that questioned uh, mm -hmm. question that uh, certificate, I'd uh, mm -hmm. like to uh -oh. Chairman Akop, uh -oh. si ano muna, si, uh -oh. si Ma'am Jimmy. Ma'am, please proceed. Yes, Mr. Chair, the SB Secretary said that uh, he, he, he certified only because he was told by the Sangunian. Who in the Sangunian told him? It was the Temporary presiding officer, Your Honor, uh, si Honorable keko Almario, Your Honor. It's in hindi. Uh, Atempo ay nakarereflex sa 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 minutes namin, Your Honor. Nandito ba siya? SP Secretary, uh, SP member, nandito ba? Almario? Yes, uh, Mayor ah uh, wala po siya, Your Honor. May sakit po siya. Naka-wheelchair na lang po. Uh, nice stroke po. Uh, he was the one that was invited, but because of his medical condition, uh, pa, he was accused in the first hearing. Yes Pa. anyway, yun ma'am. That's He already be slightly recovered, at least enough to come here. Uh, Comsec is directed to follow up the invitation for SP Secretary, AFSP uh, member. Al Mario. Al Mario. Mr. Chair, can I proceed with in my interpellation? Uh, chairman, Chairman, Ah, uh, ma'am, are you done? Uh, last na Chairman ako, because you are the one who raised that question. Please President, I will recognize na uh, Congressman Pimentel. Please proceed. Thank you, Mr. Chair. <clears throat> Mr. Carino, kung natatan mo, ako po yung nagtanong tungkol dyan eh. Di ba? Uh, because Uh, ang premise ko noon, yung Sangguniang Bayan Secretary, siya ang gumagawa ng agenda for the sanggunian. 'Di ba tama? At lahat ng at lahat Apo, ng dokumento honor. supporting your agenda dapat nakasubmit sa iyo. Sumagot ka rin ng oo noon eh kasi nandito sa akin yung minutes eh. Nandito ng yung mga katanungan ng bawat kasamahan ko noon eh. Apo, your honor. Di po ba? Apo. So, naandun sa agenda yung draft ordinance number 20-005 kung ako ay hindi nagkakamali. 'Di ba? 'Yun ang pinag-uusapan natin noon eh. Po, opo, your honor. Yes. Kaya, kaya, kaya po na sa calendar of business eh, po noon. That is why I also requested na bigyan yung committee ng kopya ng draft ordinance number 20-005 at saka yung certification or letter of the mayor Uh, certifying this this draft resolution as urgent. Yun ang ni-require ko nung last meeting Eh. Opo, Your Honor. Di ba? Opo. At sinabi mo, uh, gusto mo makasiguro, gusto mong ikuan yung, yung uh, mga dokumento. Kasi Opo, ayaw mong sumagot ng diretsyo noon eh. Di ba? Regarding the letter of cert, uh, letter of urgency uh submitted by the mayor Apo, Your honor i remember saying let me let me check the report yes. para po sigurado lang po ako sa sagot ko now i after a after a diligent effort to find one in ula po ako makita kaya nagcertify na lang po ako based on the minutes and the calendar of business during that session po pero yung certification niyan, ginawa mo na lang after the after the hearing. Yes, your honor. Yes. Pero nung pero noong uh, uh, meeting ng sanggunian discussing draft ordinance number 20-005, nakalagay po doon na merong merong uh, certified urgent under the office of the mayor, di ba? Ayon po sa sinabi ng presiding officer wala pa siyang sinasabi noong una. kaya niya sinabi na certified urgent yun Pag... is it uh, before the before the before the hearing sa iyo or after the or uh, during the hearing or after the hearing ba bago po mag-session sinabi sa akin na uh, certified urgent yan and even during the session approval deliberation and approval of that particular ordination. eh Kung ako magtatanong doon iho uli eh bakit mo pinayagan na certified urgent wala ka namang uh, ikinalin lang mo or wala ka namang nababasa na letter of urgency Sir to be, po, to be frank your honor kung uh, dahil mga bosses po natin yan uh, ako po isang SB secretary lang nang I cannot be I cannot assert my right where is uh, where is that document uh, ano po kasi I respect I respect what, what they are saying, Your Honor, uh, as I always do, Your Honor. Thank you, Mr. Chair. I will uh, ask my questions when uh, my time will be up. I yield to the Honorable uh, Gianni Pimentel. May, may I continue with these questions, Mr. Chair? Mr. Chair, I, uh, I, I was number one on the list, Mr. Chair. I think I should be given priority because I have not like, the uh, hearing uh, to uh, attend. Before I proceed, we proceed, uh, let me acknowledge the presence of Deputy Majority Leader Jeanette Ilgarin, First District, Iloilo -Ilo City, uh, Province. Uh, sige po, uh, Kong Johnny. Then yes. after, the, after your interpretation, gusto ko lang balikan yung issue din yun. Ay, bibigay ko kay I'll just be brief, Mr. Chair. Mr. Chair, there are several issues in this inquiry. Number one, illegal land conversion. Number two, anomaly in bridge project. Number three, misuse of public funds. Number four, collection of illegal fees, number five, unjustified construction stoppages of ngcp. now, during the last hearing, uh, many of the questions were directed with regards to the subject matter of illegal land conversion. i would like to focus uh, my questions on the two issues, which is in the bridge project in the misuse of public funds. now, in 2019, uh, mr. chair, a project to construct a bridge in the amount of uh, 27 million pesos was awarded to Ping and Construction and Trading uh, by the former mayor Leonora Wong. Now, however, in 2019 when Mayor Ponsalan um, took over, this contract allegedly, was cancelled. Uh, this is the subject matter that I would like to be enlightened. Andito po ba Mr. Chair, yung uh, representative ng Pingang Construction and Trading? Uh, Mr. Chair, uh, we invited uh, Pingang. Uh, it was uh, received but uh, I think they did not send any representative today. How about Engineer Benigno Bonus? And dito po ba we, we si Engineer Bonos? We also Bonus? In, invited ah, uh, ah, uh, uh, President Mr. Uh, Mr. Uh, Bonus. Ano po ba ang posisyon ninyo, uh, Engineer Bonus? Kasi with regard to the subject matter, ang mga inibitan na resource person, Engineer Bonus, Mr. Yabot, Mr. Malonzo, Mr. Santos, Ms. De Leon, Mr. Naldi Lobo, Mr. Ruel Manyakop, Ms. Jacqueline Alfaro and Mr. Alain Lee. Ngayon, uh, bakit po kayo na Ano ba ang partisipasyon ninyo dito sa uh, itong kontrata ng uh, tulay? Uh I'm Engineer Benigno Bonos, the back chairman of LGU San Simon. Uh, ang partisipasyon po namin dito is to shed light on the issue of the bridge. Actually, okay, tama, correct. Uh mabuti dito ka. Uh, I would like to direct my questions to you. Kailan ba na bidding itong uh, itong first contract? Gagawin natin kasi dalawang contract ito eh. Cancel yung una tapos inawarded sa Viking. Yung sa first contract, kailan ba ito na bidding? Actually, the the first uh, posting for uh, on Pilgeps is February 14, 2019 and the bidding date is March 4, 2019. But during the date of March 4, nobody participated. Though everybody dropped their bid, so we through our minutes of the meeting, we considered it as a failure of bidding. Okay, after the failure of bidding, ano hong ginawa ninyo? Actually, uh, after that, we post again for in the Pilgeps, uh, on July 11, 2019, and the bidding date is August 27, 2019. So uh, the uh, Contractor uh, participated in the bidding. They dropped their bid form. Uh, so about evaluation, we have the winner with the winning bidder, which is biking, Construction and Trading. De, sandali. Um, Ang nakalagay dito ping an, uh, Construction and Trading, Actually, yung original contractor. Actually, uh, Your Honor, we did not receive any. A company profile nor the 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 Pingan did not participate during the first bidding. Where that's why we consider it as a failure of bidding. So nobody participated. So even the Pingan they uh, is the allegedly contractor did not participate during the bidding. So ibig nyo sabihin? wala talagang kontrata ang Ping An Construction from the very beginning actually we, we no contract because uh, uh, in our process in a bidding we recommend from the hope from the head of the pro procuring entity the winning bidder so we did not recommend uh, Ping An Construction as the winning bidder since it's a failure of bidding nagparticipate yung Ping An Construction during the first bidding he did not participate in the first bidding. We in did not second, receive any company profile. In the second profile. bidding, nag-participate ba Mr. Chair ang uh, Ping An? He did not participate in the first bidding. Why is there an allegation here that uh, there was a contract with Ping An Construction in San Simon? Actually, uh, before the the expiration of the term of the late Mayor Wong, uh, she signed a contract uh, with the Ping An Construction. So in our part as the as a back chairman, we did not recommend from the hope as the winning bidder because as per our minutes of the meeting, there is a failure of bidding. Sandale, medyo magulo yun. How can she sign a contract? Sabi niyo, Mr. Chair, eh hindi naman nagparticipate sa bidding. Bakit ngayon na Uh, uh ng contract si former uh, or the late Mayor Leonora Wong. When sabi niyo hindi naman nakaparticipate, so there is a discrepancy in these statements. No, ano patalegan uh, totoo? Hindi, hindi po namin nakita yung uh, contract ni Mayor Wong, no? But the the contractor as, as per the invitation, uh, there is a signed contract to be cancelled in the first bidding. That's why I am testify, I attesting that there is no uh, bidding during the date of March 4, 2019. Mr. Bonus can you submit to this uh, committee the pertinent documents with regard to the bidding of this bridge? Yes sir uh, Lord, I can para submit. Para makita po natin kung ano ba talaga ang uh, totoo because allegedly there was a contract signed but uh, sinasabi niyo wala naman. So we have to verify first at saka pwede rin pa aside from the minutes of uh, the bidding